Ratusan jamaah calon haji Kalimantan Selatan sebagian sudah berada di Tanah Suci. Wayah ini, suhu di Arab Saudi mencapai 59 derajat Celcius, sehingga sabarataan jamaah calon haji Kalimantan Selatan lainnya nang masih di banua diingatkan memperhatikan himbauan terkait penggunaan alas batis sendal ketika handak keluar. Demikian dipadahakan petugas penyelenggara ibadah haji Kalimantan Selatan nang wayah ini berada di Arab Saudi. Ratusan jamaah calon haji Kalimantan Selatan sebagian sudah berada di Tanah Suci. Wayah ini suhu di Arab Saudi mencapai 59 derajat Celcius, sehingga sabarataan jamaah calon haji Kalimantan Selatan nang dua kloter terbang wayah ini sudah berada di Madinah wan lima kloter lainnya masih di banua, diingatkan untuk memperhatikan himbauan terkait penggunaan alas batis ketika handak keluar atau diminta menggunakan sandal. Demikian dipadahkan petugas penyelenggara ibadah haji Kalimantan Selatan, Hidayatur Rahman, nang wahini berada di Arab Saudi, Rabu 15 Juni 2022. Hidayatur Rahman meminta jamaah calon haji kada menyepelekan himbauan ini lantaran sudah ada beberapa jamaah dari daerah lain nang batisnya melepuh hingga dilarikan ke Klinik Kesehatan Haji Indonesia. Petugas haji asal Banjarmasin ini menegaskan, sangat penting bagi jamaah untuk mengamankan sendiri alas batisnya supaya kada hilang dengan cara memasukkan ke kantong plastik, kemudian dibawa masing-masing. Jika sandalnya hilang, jamaah diminta kada memaksakan diri kembali ke pemondokan tanpa alas batis, tapi meminta bantuan petugas sektor khusus nang sudah menyiapkan beberapa sandal cadangan gasan jamaah atau minta bantuan kawan. Himbauan lainnya, ujar Hidayatur Rahman, jamaah nang melaksanakan umroh diminta melalui jarwal, yaitu pintu Sofa atau Marwah, karena jalan tersebut dinilai aman. Setelah selesai bisa keluar dari pintu Marwah. Dari jarwal bisa berjalan batis ke masjid sekitar 15 menit. Namun jamaah dianjurkan naik bis lantaran jalannya sepi wan rawan. Hidayatur Rahman menambahkan, bagi jamaah yang memiliki masalah di seputar masjid, bisa mendatangi petugas sektor khusus haram nang berada di Babussalam, pintu Marwah WC 3, depan Tower Zamzam, WC 6 Masjid Perluasan, areal Mas Awan, areal Mataf. Selama 24 jam di areal ini.